နာဆင်သူအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ Audio ဘုတ်ပိုင်းဆက်မှကြိုဆိုပါရစေ။စက်ကူးချိုချိုအနုပညာစာအုပ်တိုက်ကထုတ်ဝေပြီးဆ ्याम နုနုရေအင်းဝရေးသားထားတဲ့ညစိမ့်ပြကမာရော့အပိုင်းနှစ်ကိုတင်ဆက်ပေးပါတော့မယ်။တတိယထက်ညာဘက်ချမ်းအပေါ်လွာနနက်9နာရီခွဲတန်တကားဆွဲဖွင့်တာဟာဒေါ်လေးရဲ့နုတဝက်အိမ်မက်ထဲမှာတော့ငလင်လှုပ်ပြီးတော်လဲတန်ဖြစ်နေတတ်တယ်။ကျောက်စိတ်ကိုအတင်းချိုးနေရင်ဖြက်ခနဲပေါ်လာတဲ့အသည့်စိတ်ထဲမှာဒါ9နာရီခွဲဟိုဘက်ခန်းကလူခွစာကြီးမိန်းကလေးရေခလုတ်ဆင်းဖွင့်တာပါလို့မှတ်နေရင်ကနေတဝောဝောမြည်တဲ့ငလင်တန်ကိုပြောင်းလဲသွားပြန်တယ်ဖះဖះငလင်လှုပ်တော့မယ်ငလင်လှုပ်တော့မယ်ငလင်များလှုပ်လို့ကတော့ကန်ထရိုက်တိုက်တွေအကုန်သွားမှာပဲတဲ့အပေါ်ဆုံးထက်နေတဲ့သူကတော့အယိုးအသားတောင်ရှာတွေ့မှာမဟုတ်ဘူးတဲ့ကိုယ်တော်ကြီးကိုတော်လေးတို့ရေမောင်မကြီးတို့တူဝရီးကိုပြစ်မထားပါနဲ့ဖေဟာကဲတော်မူပါဖေဟာကိုကြီးကျော်ကြီးဖေကြီးကျော်ကြီးကြည့်မနေနဲ့နော်နန်ကရိုင်းမေတော်ကြီးဖေဟာသမီးတော်တို့ကိုစောင့်ရှောက်တော်မူပါဖေဟာမွမွအငယ်လေးတူမလေးပစ္စည်းတွေတိတ်ဟက်ဟိုအထုပ်ကိုအရင်ယူလေဒီအထုပ်လေးပါမှညီနဲ့ငါရှေးဘဝခီးဆက်နိုင်မှာသိရဲ့လားမစားရဲမတော့ရဲ့တို့တူဝရီးစုခဲ့ဆောင်ခဲ့သမျှလေးတွေစုခဲ့ဆောင်ခဲ့သမျှလေးတွေမွတူမမိဘလည်းယူပန်ကာလည်းယူအဝတ်အစားလည်းယူနော်ဆက်ကောင်းလည်းဖြုတ်ယူခဲ့အမလေးနှမျိုးစုံကတော့ရှိုးကိတ်ဘီရိုတဲကပကံခွက်ရောက်တွေပါပဲအဖေတို့အမေတို့လက်ထက်ကလေးကမတုံးရမဆွဲရတိန်းထားခဲ့တာတွေဒါတွေကိုဘယ်နဲ့လုပ်မလဲထားပြစ်ခဲ့ရလို့ကတော့အကုန်မွှောမွှာချေမှာပဲဘယ်နဲ့များလုပ်ရပါမလို့ငါကြောင်လေးတွေရောဘယ်နဲ့လုပ်မလဲငါသားသမီးလေးတွေတေရရှာတော့မယ်ကိုကြီးနဲ့ကိုလေးရေတို့သူရီခုလိုဒုက္ခရောက်တာနင်းတို့ကြောင့်ဟဲ့နင်းတို့ကြောင့်အော်တကယ်ဆိုငါအမငါညီမနဲ့ငါတို့တူမမိမဲ့ဖမဲ့လေးအာကိုမရှိဘာမရှိတနာပါတယ်တသက်လုံးနေခဲ့တဲ့ကိုအိမ်ကိုရာမှာပဲနေပါစေတော့မိဘကောင်းချတဲ့နေရာလေးကိုလည်းခြေရလက်ရမပြတ်စေနဲ့ဒါကိုထုခွဲပြီးတော့ဖြင့်တို့မယူဘူးရေလို့များမရှိဘူးအဖေတို့အမေတို့သေးတာနှစ်ပတ်လဲပါစေအောင်လို့တောင်းပန်ယူရတဲ့အထိအိမ်နဲ့မြေကိုရောင်းချခွဲယူဖို့တပြေပြေလောက်တာလေမကောင်းလိုက်ကြတဲ့ဟာတွေကိုမဖြစ်ငိုရတာမျက်ရည်နဲ့မျက်ခွက်အလိုမိเจ้าနေမိလုံးနေအယံခါလို့ပါလားငလင်လှုပ်နေပြီထင်တယ်ဟုတ်တယ်ငလင်လှုပ်နေပြီတိုက်ကြီးပြူတော့မယ်ထင်တယ်ဒီတိုက်ကြီးပြူရင်လှဲတန်းဈေးကြီးလည်းပြူမှာပေါ့ဈေးပြူရင်ဆိုင်မှာပြူပြီးဆိုင်မှာပစ္စည်းတွေအများကြီးအထည်တွေသနက်ခါတုံးတွေပုံးရည်ကြီးတို့တွေတရက်သီးသနက်ပလင်းတွေမလှုပ်ပါနဲ့ဈေးကြီးမပြူပါနဲ့မွန်းမွန်းရင်လှုပ်ပါအောင်ကြီးမေကြောက်လိုက်တာကြီးမေကြီးမေကလည်းဖြစ်ပြန်ပြီကြီးမေလို့ဆိုပါဇက်ကနေမပီမသတဲ့ဟူဝါဝါအော်နေတဲ့ဒေါခင်လေးခန္ဓာကိုယ်ပိမ့်ပိမ့်လေးကိုမက်ရင်မွန်ကခက်ချမ်းချမ်းလေးလှုံ့နှိုးလိုက်တယ်ဒေါခင်လေးမျက်လုံးနေပွင့်လာတယ်ထုံးစံတိုင်းအင်းအဲနဲ့ဖြစ်ပြီးရုတ်တရက်ထထိုင်နေတယ်ဖះဖះမောလိုက်တာကြီးမေကိုရေတစ်ခွက်ပေးစမ်းမွန်ကဒင်ပေးစပွဲပေါ်ကညေရေတကောင်းထဲကနေဒန်ရေခွက်ထဲကိုမက်ရင်မွန်ရေတစ်ခွက်ငှဲ့ရတယ်အရက်သမားများလို့ရေကိုအိပ်ရပေးမှဒေါခင်လေးထားအိပ်ရတယ်လေရေရေတကောင်းကိုလေးလို့တူမလို့သူကပလတ်စတစ်ရေချိုင်သုံးဖို့အကြံပေးပေမဲ့ဒေါခင်လေးကမသုံးပလတ်စတစ်စော်နံတဲ့တကယ်တော့ပလတ်စတစ်ကဈေးကြီးပြီးဈေးကြီးပြီးရေရေတကောင်းကဈေးပေါ်လို့ပါရေခွက်လည်းတော်ပါပြီဒံရေခွက်လေးဆိုစတီးခွက်သေးတွေဘာတွေဝယ်မနေပါဘူးစတီးခွက်လက်တလုံးဝယ်ထားတာဧကန်ရှိုးကိတ်ဘီရိုထဲမှာရှိသားပဲဧည့်သည်လာလို့ရေတောက်ချင်နေဆိုရင်ခတ်ပေးဖို့ပေါ့လူနှစ်ယောက်တည်းပဲဖြစ်ဖြစ်နှစ်ဖက်တည်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီခေတ်ကြီးမှာခြွေတာနိုင်မှစစ်စစ်ကမှတော်ယုံကြမယ်လေကြီးမေကလည်းပက်လက်မအိပ်ပါနဲ့လို့ပြောတာမရဘူးပက်လက်အိပ်ရင်ကြီးမေဒီလိုဖြစ်တာပဲဟုတ်ပါဘူးအေးအိပ်မက်ပါအိပ်မက်ဆိုးတွေမက်ရင်ဒီလိုဖြစ်တာပဲချွေးရွှဲနေတဲ့ဘိုးတော်ဖះလက်ထက်ကဆွဲတာအနီပိုးပေါက်အချက်ကိုဒေါခင်လေးကချွတ်လိုက်တယ်ဘလောက်ဟောင်းဟောင်းအယောင်မပြေမလွင့်နဲ့သုံးမွေးချီကိုဒေါခင်လေးဂုံယူနေကြသူ့ရဲ့ဆောင်းတွင်ညဆွဲညောက်လက်ဆွဲညောက်ဝဲအင်းကြီးလေမယင်မွန်ကအတော်လုတ်သူရဲ့ဈာကဈာနေအတော်လုတ်သူရဲ့ဈာနေကြငလင်အိတ်မတ်ကိုရှောင်းတိမ့်မှုအတွက်အိတ်ခန်းအပြင်ဘက်ကိုထွက်တယ်ကြီးမေမွန်ကြောင်စာအုပ်တည်ထားခဲ့တယ်ကြီးမေသားသမီးတွေတောင်းလာပြီသူ့အိတ်မတ်ကိုမပြောလိုက်ရပေမဲ့ကြောင်နေရဲ့အတန်ကိုကြားရတာနဲ့ဒေါခင်လေးမျက်နှာကြည်လင်သွားတယ်သူ့ရဲ့အတန်ညောင်ကြီးကြီးလေးနဲ့မိမိလောက်ခါရှိသေးအရွယ်ဆုံးကြောင်ဆဲကောင်အောင်ကြောင်ဆဲကအော်ပြေးလာကြတယ်ဖိုကဲလေးတွေမိကဲလေးတွေနော်မလင်းသေးဘူးစာပြီးနင်တို့ကဒီမှာကြီးမေဖြစ်အိမ်မက်မက်ရတာမောလို့ငင်းနေလောက်တာတိလာအိမ်မက်ထဲမှာ
Kau ne, kau ne. Jimmy, ini macam cakap, na tau macam tu deh, si dua bi. Ikan tanjir lelai, Jimmy kat dia, cakap ni kat pegan ni, buat ni tengah orang aja. No masa, macam mana bina ma? Jimmy tu ini lelai, alau dia kat bima mahu dua bu. Alau mah bina le teh, Jimmy ini macam mana so, tuan noya, ikan daya, piaya, soya ne, alau tu ku pujian yo. Nya ubai no, nya dekau no, mada kau ne. Jimmy hua hua pelai, no la, ye tai la. Biro perasa juga tuh ini apa yang aja biro, ku mana marga alat dulu ni, mana lina ikhwan mah, mana mo ayah thare, ayah thara ni mana mo pertama song luar le alat ka sedawa cem, pasi le sura wanau si le pih, baca si le pih de saka, nuju jasan ni, cawe logo acuja yono perasa thare si, di sego ni si mama datang cem apa, wanau tu wanau pih tua bi, baju tu wanau dunia le, baca ye pendre. Sedih ka pernah sejauh ni, amat je lanyon ni. Macam mana awak cakap tu? Sedih macam ni ko, anjung thaya lola. Sedih ina ko, jombi matua be, tane ko anjung thaya ngah be, pih tua dala, masuk naik mabu. Awak cakap dah macam takah dia, takah dia, takah takah, mayu mati sega. Lengah ye ni matua lor de. Tua bo ya, dua gol eh. Wang o, miao miao cuya de. Yang ni de, nyaji tau cuya de. Yang ini de, nyaji tau cuya de. Tarang maya mabu, maya ram nyaja de. Mereka balu ya le, sura, nengen jaga la de, wanculung ne cuya de, drama ya de, tapi macam jadi naga, eri wanculung ne kena kena cuye, seokin sahpi de de lup yoja bian yo, biro, wanculung tawa ye, macam mana seni ya de jadi naga, si outa, si kelali sama, wanculung terlalu lup sura ye, ya maybe, luji la kelila amar de, wancul alunga kelene luji itu, atene aji siapa go. Eri itu ema, luji lo yang biaya mago, maye mo shabi, ni nani ni ne, maye mo shabi, luji lo segitu tu lo biaya itu ne, segala lega, jongsi si ne, sebiji ko pun dah de, wanchu lo segu elego nampi lo le jongsi si, tarah eri ka cara garo seji jema we, luji wanchu lo ngah telungu ngaca tau, tu jema ye adre, ni lang cua me soye, ni lang ngaca kau me. Wanita tua boleh ngaji kau hamil surah garo, mahuk deh bu sobi, jiro lo duga, tu ma yoga tua, aku unca tatar eh seisha le, eri ma seire pra seisha inga, kau ne mewtu su apioji siga seya ke rabe, nuju ya sa naja po, sakan naja po go, lego saya le, shauti tercanga naja sura alam cawja, takwa go naja kue bejame, ke, ngaji tatar ma tua bula. Biro, di sini baca bi lugu le pesi umur le. Macam mana kita sabi walare, baca le tulare. Ada yang jang le pamabo, cime ngaza kene sura, macam mana tungsa kene. Tapi macam tu ni ada lo, kalau le mamuia be macam, mamuia be ne, abioji dia macam, baju macam ni bantu, abio sura, awal ni tu ni lo baca malah, abio bibi baca ya macam, kena go tu le ni ya macam, cime kata le. Belau atas cici, abio gongo, tengah naya mele. Cime ha kuti, nyakong we sue, mega lemye, nakani pia le sumye. Ayam nunu le dekol le wemye, ngengai galu kana koga le pengdu emye. Eni jale ga cime paykau tuhne le, ala papi lo le. Mimari ha tiobio oo, atas cina ye paykau tu, payji de pula cara bela. Dilo so pula ne ora patu lo le. Hmm, ayah raga mah, ina ayah raga. Oh, mahuk bau, terbawa jauh raba. Jimmy mian tiri loga ro, segunra amu cipci tua meno, macam mo. Jimmy ha, tu bawa ko, macam mo adat seri gelar de, macam mo ngu cilon lo de. Jimmy ni mah, macam mo ame mihwa bi songrega, macam mo Jimmy lete ya kaya raba. Tergelo Jimmy ha, macam mo ya ame le, ame bawa le. Jimmy sega ko, macam mo nata mama ba. Jimmy tetap tunggu kemana tuaya abu sura. Jimmy sekarang ko, macam mana nak tahu ama apa? Jimmy ko macam mana jauh le jauh de? Tukar dia sebiji mila galu yang cilek cilek. Kuki, ada si tensha, nak inau ne si ni de? Pepeta ko macam mana Jimmy ko cipar de? Jimmy ya siha, macam mana adat masuk abu? Aku cido, hou ni dah be? Mana ayah tata cian tau la yang, ni sang amni lau ni bi yang tuaya, tukar be, nak mau tuaya abu? Sei nama tak dua bulan belum busur, macam mana terbawa jare? Di naik kue ayah tak, sei tau pilihan, macam mana nanti tua tade? Macam mana tu dia tua tade sega? Akang sa, macam token le, sana perbaya mungo, nanya pa ang pelan le lain tado tua tade se,
Thì tỏa tay xí hà, tụ đô bố xin bảo xe tông khởi bì, à cao xông tỏa tay xí lụ đọc khen lý gà sổ đề. Tỏa tay đàn ngà đọ, bè tỏ khá mạ vệ xì àm lụ đề, cụ bàn nà nhu tỏa chạy đàn. Nhân nà tê đẹp khá mạ, chí mê yè xí xinh nè ạ yạ, mẹ yè mù sắp dạ nè mật tế phù. Cháu nà yì cho yên yì chú mạ phía đề đề, sắp dạ gù nà khá mạ công nhà ảm bó. Tông nè sắp dạ gà lê, chá mạ yì nè nhì nhu ảm gà bò lê. Nhân nà tê bì đọ, mẹ yè mù thâm mê ô sàn xì đề, sàn ngạ bò sàn mùi nè em mạ thà gù yô thà đề sàn. Tama sang nga yare emeta go yami, bosan libe, wesaja ba zozole, meyabu. Tame ugole, lesser tame u a day waya a, nyene lup yole, meyabu. Lesser tame une chate, tame mejaibu. Kede de jide. Lesser tame u zigole, dokinly mejaibu bole. Bosan y masada gale, a gong jap nyama solo. Tuzaga a dine, dikidiga, chida naima, sisin naima, doyo jamele, dabe. Lesson mibu ne chapo rong, toto bioya la, midwe vede, tuga. Lesson mibu twenty dali, midwe zena mita kano, shimja la doma. Lesson mibu po twala dole. Tara ku, midi pjedo, midwe ne chayade, a chain, kanakana, nidide. Diloja, lesson mibu jiga, padalo ya malede. Bido, tame ugole, nyagrega, sanse, yete bi tava meso, mayabu. Manetta mabe, te ya made. Tere a kamale, nena matetibe, mateabu, nena tebima, teame, nena matepe, mategam ude. Tame ute bie, tame jobune, jonsa upiade. Jetu nitalo, papa lita, tame jango, sane neta, kalebe chanjo, boo, a sendip yenta, babio go, die out tati, manet a soji sinwebo, dumago, semitare, babio zigale, de sera, nata pidedre, tame jorema, dokinly, kalebe chanjo, nenebe terore. Chang sa uga do a thu thuy mập dẻ bà bù, sa gwe nè bà sông khôn mông gu, sa li nè yó chù ra bà. Mù rin ngá bà sông lì bò yên nọ, ngá bà sông bọc sa li di nè yó chù lè. Tà khan tà lì dọc khen lì, sè dà nà tà rà tì á thà tà nè, a thu a khuyn yì nè nè, a mè tà a sa li di nè yó chù bì lè. Ê di u nà u bì mì rà nè, mè yì mù lò dè lò gà, chang chì chù, chang sa khuà sì yà lè lò. Chang lì gu mì bù khan nè mà bè, thang lì mà gong lì ít nà lò khen mì, ít sì yà lò bì thà lè. Yì khuà Sakwa de chape tare. Tabi met, down a gono, mibo canemam, a babu. Jimmy net, mayemo chede, down tilly, ye go nagang ye. May eat down my yega, mayemo no duri, get him boma, be la ejade. Gordi de, get him boma, ioda, shubada, malolo. Mibo cane, dolo yen lo, maloyo, veranda bet doyo. Eh, huba canga, veranda gole, congubi doa doa balo, doa doa balo, anasia. Veranda da gago, payin payma, ma payin doa rabe. Jimmy gale, nha ekandi, ekan alo baitaye, a tassu mawa pippi, nilo tay lumia, pitta de, edido, vadana da gago, ha ha li lo tayade, vadana da ga puimatayele, puzia about bama machibuli, mayemuro a kanga, nha bet chansuro, kanga alo, cheyemaro, a leone, liabo dre, deoka man bogli, tataba ye, abjoji nea, kadin cheyene, deoka man bone, hoba galia, diperin bonega, galia suro, Mapi ye cha mapi. Talking lay, tata, basaman and yobu. Man, deo got de pubi. Own it at the bay like there. Hat had a wadana da gagani. Hoba wadana go. Guyon in so, dolly there. Poke little got wadana de mahobe. Hoba got a candidate him ya, when wabi so. Hosiaji, Jimmy called it, Luguazaji. Mondain jar or abe. Like ha, see ha, pan head, yipa nen. Palum ya down lady go. The lout to moma lay. G.O. You had a mima nge le jaro, yellow one white sassa ne, sabingo to do papa le ne, chisia, muiso pa, jama le ne, do ga do ne. Tila dora gibi, jang lego, yan shada de, atta gigi, luji diago, pajamia, la la sode, gama liga, letter you care bale no. Eh, chide seha, san jesura, tamuniba poli. Mayemo, jang sa qua se chine, jimmy than jarre, a chain a cheha. Poke little, Mikke little ye, a case on a chame. Jangs are quite seated, pegani. Put the put that two way javi, then yang yang or jar or abe. Sagon javi lee. Mayamon, daughter nago, the cock line jar or abe. Tame o masugin, Mayamonga, a canap yang wimby. A wish shovel, a winny day, toy you role. Now got the yang yang net like jack. He took kind of wimby, such a title, pinama. Drogo ye so ma solo, the he he lugaraga, the mule. Suza bude, tame o topemi, muyaraga, tamune, toto ape de halidi. Ye be babo, conda de ganga, condello, be bade jama solo, sweataraga, she did eh. Ye got up, be banalone,
ညအိယာဝင်ကန်လေးဖြည့်ထားရင်မရင်မုံတို့တူပြီးတနေ့စားတော့လောက်တယ်မနက်ဖက်အဝိရှော်ရေချိုးတုံးစရာရှိတာအကုန်တုံးညနေဘက်ရေမိုးချိုးဖို့ညနေဘက်ရေမိုးချိုးဖို့ထိပေးပါနှလုံးကလောက်တယ်မနက်ဖက်စောကြီးရေခလုတ်ပြေးဖွင့်စရာမလိုဘူးဖွင့်လို့လည်းမရဘူးလေဘယ်ချိန်သွားကြည့်ကြည့်အောက်လွားရေခလုတ်ကအများနဲ့မီးလင်းနေတာပဲ အောက်လွားကလူတွေကလည်းကြည့်အောင်ရှေ့ရောက်ကိုရောက်လောက်ရှိမယ်ထင်တယ်ကလေးတွေရောဘာတွေရောဆိုတော့ရေကကုန်မှာပေါ့မရင်မို့တော့အပေါ်လွားလူနေတာသူတို့ကျေးဇူးတင်ရမှာအပေါ်လွားကလည်းသူတို့လိုသာလူများရင်ရေပြက်တနာနဲ့နေ့တိုင်းနှောင်ချိန်ချရမှာပဲမရင်မို့အဝိရှော်ပြီးထမင်းအိုးလည်းနှပ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာငါးနာရီခွဲပြီမရင်မို့ရဲ့ဘိုက်ကလည်းအစွမ်းပြပြီ အဲ့ဒီအချိန်မှာကြီးမေကလည်းနိုးလာတတ်တယ်။ကြောင်စာအိုးမီးဖို့ပေါ်တဲခဲ့ပြီးမရင်မို့အိမ်သာဝင်ရင်ကြီးမေမျက်နာတက်ကြောင်စာအိုးကြည့်ရင်အိတ်ခမ်းအဲ့ခမ်းတန့်ရှင်ရေလို့ဖို့ကကြီးမေတာဝန်လေ။ဒီနေ့သာမရင်မို့အိမ်သာကဆင်းတဲ့အထိကြီးမေမနိုးလို့သွားကြည့်တော့ထုံးစံအတိုင်းဟူဝါဝါဖြစ်နေရော။မရင်မို့အလုပ်ပေါ်ရရော။ကြီးမေရေကြောင်စာကြက်ပြီးကြီးမေသားသမီးတွေလာကြွေးတော့အေးအေးလာပြီလာ
ပူနေသေးတဲ့ကြောင်စာဦးရဲကနေတစ်သားရောင်းမလေးနဲ့ကောပြီးကြီးမေကအေးအောင်တဖူးဖူးနဲ့မှုတ်လိုက်စက်ခွက်ကလေးတွေလည်းထည့်ပေးလိုက်ဟိုကောင်လေးကခေါင်းမဖော်အောင်စားကြနဲ့ကြည့်လို့တော်တော်ကောင်းတယ်ဖိုးကဲလေးဟစ်ကောင်လူမစားရဘူးကိုခွက်နဲ့ကိုစားရမယ်လို့ကြီးမေပြောထားတာမဟုတ်လားပြောလို့မရရင်ဒုတ်ဒုတ်နော်တီတီမွေဒုတ်ခုတ်ယူခဲ့ပါကြောက်သလားဟုတ်လားဒုတ်ဒုတ်ကြတော့ကြောက်တယ်ပြောစကားကြတော့နားမထောင်ဘူးဟိုကောင်မချစ်ချစ်ကြည်စမ်းကြည်စန်းစားနေပုံကအထက်တဝက်အောက်တဝက်မိန်းကလေးဆိုတာဘလို့စားရတယ်ကြီးမေတင်ထားတယ်လေမင့်နေပြီလားမိန်းကလေးဆိုတာအစားအသောက်ကိုအင်ဒရီရရတတက်ရရစားရတယ်အောက်ကိုမဖိတ်ရဘူးပြောတာမရရင်ကြီးမေရိုက်မယ်နော်နှုတ်သီးကိုရိုက်မယ်ဗာမတ်လဲအမငါပြန်မစွာနဲ့ဒီပါဇက်ကစွာဖို့တော့တက်တယ်ဟုတ်လားကြောင်စာကျွေးနေတဲ့အချိန်ဟာကြီးမေအတွက်အပျော်ဆုံးအချိန်ပဲမရင်မုံကတော့ထမင်းကြော်ကြော်ရင်ညချက်ပြီးသားဟင်းနေငကြော်နဲ့နဲ့ငပိရေနှုတ်ခတ်သေးပါချက်ပြီးသားဟင်းနေကိုနှွေးရင်နဲ့ကြီးမေစကားတွေကိုနားထောင်နေတတ်တယ်ချစ်ချစ်တို့တစ်တစ်တို့ကြောင်မလေးတွေကိုကြီးမေဆုံးမတွင်တွင်ပြတဲ့စကားတွေဟာမရင်မုံငငယ်ကကြီးမေစီကကြားခဲ့ရတာတွေနဲ့အတူတူပဲမရင်မုံထမင်းကြော်ပြီးဟင်းနှွေးပြီးလို့မိဖို့ပေါ်ရင်နှွေးအုပ်တယ်ကြည်မေမျက်နှာတင်ရင်ဆေးကြောထားတဲ့စွန်းတော်ပကံတွေကပကံပြားတစ်ချက်မှာစွန်းတော်ခုတောက်တော်ရီခွက်ထဲကိုတောက်တော်ရီထည့်ဖို့နဲ့ကြံတဲ့ပကံပြားတစ်ချက်ထဲစွန်းတော်တင်မုတ်ထည့်ဖို့ကတော့ကြည်မေတာဝန်တောက်တော်ရီအိုးကဖះဆင်ပေါ်မှာစွန်းတော်တင်မုတ်ကလည်းချိုးပြေနှံပြေနေနံတဲ့မုတ်ဆိုတော့ကြည်မေပါတာထည့်လိုက်မယ်ဒီနေ့တနင်္လာဆိုတော့ကြံတကားပေါ့စွန်းတော်ဘန်းပြင်ပြီးသမင်းဆိုင်ထည့်ဖို့ချွေရီတုပ်လေးစင်းဆိုင်ကိုချသမင်းဆိုင်ခူးပြီးတော့မှကြည်မေရဲ့ကြောင်စာကျွေးခြင်းအလုပ်ပြီးဆုံးတော့တယ်။နေ့လယ်ကြောင်စာအတွက်ပြင်ဆင်ပေးခဲ့ခြင်းမှာအပြီးပေါ့။နေ့လယ်စာကိုစက်ခွက်ကလေးတွေနဲ့ထည့်ပေးခဲ့ရင်ရတယ်။မနက်စာဝနေတော့အဆက်မစားပြစ်ကြတော့ဘူး။သူတို့စားတဲ့အချိန်မှနိုင်စားကြတယ်။ကြီးမေစွန်းတော်ပကံယူပြီးအိတ်ခမ်းဖျားဆင်ရှေ့ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှမတ်ရင်မောင်ကအိတ်ခမ်းနဲ့ပြန်ဝင်ပြီးနှစ်ယောက်စာတနခါသွေးတယ်။ကြောက်ပြင်းတစ်ခုပေါ်မှာပြစ်ပြစ်နဲ့များများလေးသွေးတယ်။ကြီးမေကပရေတွတ်မှာဆိုလို့မိတ်ကပ်ပါပါခံပြီးတနခါပဲမှုံနေအောင်လိမ့်နေမရင်မုံလဲတနခါနဲ့ပရိုမီနာကိုရောလိမ့်နေကြီးမေလေးနဲ့မိတ်ကပ်ကမြန်မာဖြစ်မိတ်ကပ်ကြီးမရင်မုံမကြိုက်ဘူးအဲဈေးတော့တက်တာတာပေါ့ပရိုမီနာကဈေးကြီးပေမဲ့တဘူးဆိုအကြိုက်လိမ့်ရပါတယ်ကောင်းလဲကောင်းတယ်နှခန်းကြီးကတော့ပန်းတို့ရောင်ဖြော့ဖြော့ကိုပဲတူရီးနှစ်ယောက်လုံးဆိုးကြတယ်နှခန်းကြီးကတော့ကြီးမေဝါသနာပါလို့တရားကြော်တန်နောက်ထိဝယ်ပါတယ်အလားပြင်ပစ္စည်းမှာကြီးမေမနှမျောပဲဝယ်တဲ့ပစ္စည်းတွေကနှခမ်းနေမျက်ခုံးမွေးဆွဲတံနဲ့စပင်ဆိုးစေးလေကြီးမေစပင်တွေကဖြူရှာပြီးထိပ်ပိုင်းလေးတွေဆိုဖွေးနေတာပဲဒါပေမဲ့စပင်ဆိုးစေးတကူကြောင့်ဈေးဝယ်သူတွေကအန်တီခင်လေးတို့များအပြုံမို့ထင်ပါရဲ့အရွယ်တင်လိုက်တာစပင်လည်းမဖြူသေးဘူးနော်လို့ပြပြောလိုက်ရင်ကြီးမေတယောက်ပြုံးရွှင်နေတာပဲတပတ်တစ်ခါဥပုံနေ့တိုင်းမပြတ်မကွက်စပင်ဆိုးတယ်တနခါသွေးပြီးမရင်မောရေချိုးဖို့ထွက်လာတဲ့အချိန်မှာ6နာရီခွဲဖို့10မိနစ်လိုသေးတယ်။အရင်ဆို6နာရီ15မှာရေချိုးနေကြဒီနေ့ကြီးမေအလုတ်ရှုပ်တာကြောင့်9မိနစ်နောက်ကျသွားပြီ။အဲခန်းတစ်ခုလုံးအမွေးတိုင်နဲ့နေနဲ့တစ်ခိုင်းလုံးကျိုင်နေတယ်။ကြီးမေရဲ့ဖျားရှိခိုးစွန်းတော်ကတန်အေးအေးတူတူကလည်းအခန်းထဲမှာပြန့်လွင့်နေတယ်။ဖျားညောင်ရီအိုးသုံးလုံးနဲ့ကကနာပန်းဝါဝါတွေကိုကြည့်လိုက်ရင်ရေလဲဖို့သတိရတယ်။တော်ပြီညနေမှဒီနေ့တော့အချိန်မရတော့ပါမိဖို့ပေါ်ကစုနေတဲ့ရင်သွေးအိုးချပြီးဓာတ်ပူတဲ့လက်ဖက်ချောက်ခတ်ထက်
ยิ่งไปช่วยกันยิ่งช่วยกันเนี่ยมาชาแลนท่าเลยแต่ตาเอาเวลานั้นเสงอเลยอาตามาบีมีบุคคลเนี่ยก็ช่วยอะไรเลยยิ่งเสงอมาโซโลยิ่งช่วยบีมาเอาเวลานั้นเสงอยิ่งช่วยกันเนี่ยจะขาดเปลี่ยนช่วยเอาเวลานั้นเสียก็ทีนี้อาเป็นสิ่งอะไรมีบุคคลชาท่าเปลี่ยนเลยยิ่งจะได้จับไปยิ่งได้กงสู้มาวันนั้นอาเป็นแรงยิ่งเพี้ยนี่ยังเลยดอกเลยเลยดอกยาวไปเลยไอ้มาลุ่มชีดอกบลูโลกท่าเกมเลย ไม่ยอมยิ่งชอบไปเลยเอ็งแค่เนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมจีเมย์พยายามเสงอเนี่ยเอ็งเห็นน่ะองค์แบบยาวเนี่ยบียัดตัวเองบีเสียงบุหรี่ตันเดนี่บีปีเอ๋วันนั้นอาเป้มาตัดตะโกกไว้ท่าเลยนั่งกลายเมรอนั่งกงเลสีลาบีชิโคสุดาวเมย์ไม่ยอมพี่เลยว่าสาบีใช่ไหมจีเมย์ลาบีพี่เลยว่าสาเมย์จีเมย์ก็สาวเนี่ยโซฮิกังกังมุโชเยบูยังคงสาวเนี่ยมาแทนอาโกเบยันนี่สิยันเนี่ยใช่ไหมโชเยเลย ตูรีเนียวเอาอุ้ยสาก้าท้องสันตันตูรีเนียวเซนดูเอ็มอาร์เอสปาร์ตี้นิโยยามันยังมองว่าวันเสาร์เว็บบี้จีเมย์ก็รอมาเสียบยาวนิโยเน่ด้วยเวลัยแม่อุ้ยสาก้ารอเทเดอร์ท้องสันยังจะมันทำยังตูรีเนียวช่วยจาราเป้ช่วยข้าเลยมาโกมาบุเอ็มอาร์สัตว์ลงเนี่ยตูรีเนียวกูหาโกช่วยจาราป้อจีเมย์อุ้ยสาเล่นได้ใช่ไหม ไม่ยังมองอ่ะนี่บุหรี่มาทำไมจอเนี่ยยืนนี่กูอาเซนเดียนฮาร์ไลเดกาแฟแล้วเพื่อเยี่ยงกูจีเมย์ยอไม่ยังมองยอมาใจจ้าบุอาเจนเลยมาเล่าจ้าบุเสียมามาเล่ามาเก่งตาลุพ่อเตะกูเอ็กซ์เจนเอาเห็นนี่เนี่ยแล้วพ่อเนี่ยเอ็กซ์เนี่ยแล้วพ่อเยี่ยงรู้บารุมาได้ไม่ได้บ้าบุแล้วพ่อกูรอตูรีเนี่ยสโลมยงเจนจ้าเนี่ยแล้วพ่อเนี่ยยืนนี่จะบูการอ่ะมีอะไรบ้าเลยมองยี่จีเมย์รู้กูเล่นเปล่านะกูน่ามาบ้าละ เขาเดินเลยจีเมย์ที่นี่ไม่ต้องใส่เงาตะบูตัวสวยรับบ่เอ็งเสียมีอะไรเนี่ยมีแล้วไม่ตีบูเสียใจเนาะมวยบ่บูเขาจะเข้าไปตรงเนี่ยนี่สิมวยลีเล่มาสู้บ่บูปองนาก็รอยัดลีมาไปกองนายัดลีปองนาเนี่ยตัดเต็นเต็นเนี่ยจีเมย์ยิ่งอยู่เย่เสียนุ้ยสบายมาเว้นไทยเนี่ยตุ้งเงาเงาเกรงก็ต้องเนี่ยจ้ะยัดลีโก้จีเมย์ก็สวยแล้วเนี่ยตัวเขาก็รู้นั่นจะคุยมาเข้าไปนายอาจจะสู้รอตรงไหนเนาะถ้าเป็นแม่ตะบูสู้ตัวดีเนี่
Pabu Sore, Mayam Montiane, Jimmy Tony Shara. Sasa, Nerisa, Majonali Tessa only. Dobabi, Mate Babu, Jimmy Gale, Timanya, Janang, a bejolly, she did eh. Dear the Nale, she dabe. Eh, Simon, dear the Naplin, Gonomeno, Pongy Dome, a pudding, Marblin out, Marblin down, eh, holding near where Dodgera. Tell you, Omelode, T. Ubo Logame. Dapsy, see where Ome, see Gonome. See, see, that day, that Jimmy. Manega, my ero, you knew, well, up your knee, jar, eh. Hola. Ele, see, see, that dollar, dear Ditana, see, let the young boy, Tabe, she there. Dear Ditanaka, Bessie, Sicily, never count, eh. Sounds in them, come, Jimmy, soundly, yop. Sasa, Glisa. Tonsa, and I, Tamejo, the Salongo, Sona, Chowne, Tusa, Nasa, Tombo, Jayen, Connai, Turome. Jimmy got Tabi, Lapa, Opiene, Mayamuga. Jin Sway Jin at Tamanja, let the Boa, Yinita Buru go Tede, Bido, Lapa O Te, Jin Sway Jin at my eight, see a my boma, Jippo, Nida, you yard it, Jijo Isona, a my togo, Ekan to Gapa Nama, a sended to Tabi, Ekanega, Veranda, to Gap, baby dago, Deta on Giade, but in about the boma, machine at Dre, Basia Madura, to Kuro Gaune, a tango dadare, Jimmy now song a cent, Dubasa ego, you trailade a chama, Hobaka, than Swedaga, Swedan, Jayade, Ho. Tasso, ho Lukas, I did try at them. Though Rinne out named that Dwabi, Jimega, Mayamongo, the Dataga, Mapuan Debo, Lenyo to Nello Bubiare. Mayamongale, at them a trape, Gang Yare. Dakaso Migrega, Throne out, Leyland, Wajavile. A yen let to try at Chaina, Kanakana, so muare. Tabi met to let Doka, go let Doka Nirane, to send Dama, go to Larane, Dakama, Nana Chinsa, so muabu. The time you don't do those are sunny yazzle, then a taji down there, no must say babu, two mangling at three and no sell like that. Eddie the car got up, two talk up beep, let a turn it, go got let that sweat a gar a point, that day sign, then a chin sign, do jar there. Go got my counter door, no say I'm low, don't be I am low, pianedo, move by then a taji net, Lugas adiga, then mount you joke, no county show one low debby. Hm, out then jar like that, and Nancy will be, a tan jeji twala or abbe. Pay Nancy Amale, Eddie Negama, Yadley, Pound our city, there so be Santone, Nancy Yim Winale, the Rinne out Jai Nilo, Shabby Nando like Dale, Mabionero, Nana, Yaman Alga, Tidore, Yellow Nigale, Nancy, they are Matrapo, Eddie Gregale, Heck,
tu atan jar la ne tu ri ne yak we we ga pye de ta phyat phyat ne le ga ga sin twa de atan go na so yin tu ma lou tu ga le tan le ne twa bi de a do lou tu ga kaung nyin yin che pya le mya daw thau lo tit da da ga go swae phwin lai de pi lo tan swae da ga go twon phwin lai de စေကူချိုချိုအနုပညာစာအုပ်တိုက်ကထုတ်ဝေပြီးဆ ्याम နုနုရေအင်းဝရေးသားထားတဲ့မြစိမ့်ပြကမာရော့အပိုင်းနှစ်ကိုတင်ဆက်လုပ်ပြီးပါပြီ။နားဆင်ခဲ့သူအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။အော်ဒီယိုဘုတ်ပိုင်းဆက်